One, two, three. Zomite kisei siamtong, khuakhat le khuakhat zong kisei siamtong, pau le hamte zong kisei siamtong, khat le khat zong kisukpisak tong, vei khat khat kiliansak tong, vei khat khat kipilsak tong, a san nem mite tawisang tong, khat le khat khanto seih nangin, khat le khat vang kipia tong, khat le khat vang kipia tong, tu hi leh khangto seih ban tong, Zomite sungah kihatsatna le ki-elnate i mawhkheh memmeng tong, tu ahi o le Zomite sungah khantona om sei o tong, Zomite sungah khanto seih nang, Zogam khanto seih nang i lungngulh i deih taktak leh pen i mipil i misiamte zong zahtak zong kul a, vang zong a piak kul ahi hi. Ahi hang hiam cih leh tuhun ciangin ah namdangte in ah Zomite hong khenkham lo ding a, Zomi sung le Zomi sung teng mah ah kihatsatna le min le za deih le sum le pai deih luat manin ah Zomi sung teng hong suktuah ta, hong buaisak ding a, ahi zongin hihte sem poh pen Zomite sungah mipil misiamten zong na seih ung, khat le khat pilvang takin om hithiat ding. Ahi hang hiam cih leh tu laitakin online media hunte ah khat le khat kisoisia, mipil misiamte hong kiko, Pasian nasemte hong kiko, hatah video bawlte hong kiko, Zomite khat le khat kisei siamtong, i mipil i misiamte zong koko nawn o tong, mi konate khawlbawl phot tong. Ahi hang hiam cih leh hih bangin khat le khat Zomite sungah i kikoko ciangin ah Satan in na tampi tak hong sem cih lam kisei hi. Mite hatsatna hi lo, minam dangte hatsatna hi lo, Zomi sung le Zomi sung mah ah kihatsatna bekbek om zihziah ta. Tute pen vawksan paisan mang dih tawng. Tu ahi o le Zomi sunga mipil misiamte poh ko cihtak ko hoi, ko hei, ko ko lo hi.